Pelai no lajima singsa koktuma phai sopaikha khwai bakhasteni simi koktuma phurungnai baino romprek jakha srungnai jok koktuma khwai bakhasteni champa award PS ni bisingo khobjangnai hatimara parani simi Sochindra Debbormani sajok bisi teacher umurni Eliza Debborma Bharat Sodar rungnokni class 12 o srungnai jok khoroksa bono romphrengnai o rungnokni no phurungnai Nandolal Chaudhary koktuma Saimankha Nandolal Chaudhary kudungma jora rumui ebakheba lai thangjak bisi rogobo abo haike kwbangma srungnai rokno hamya mokol bai naimani tei borok bai abo haike tongmung sitra tongui patimung khlainani chaitokmani hinui tabuk nahar thai Eliza Debborma bai abo haike tongmung sitra ebakheba samung hamya khlaimani Nandolal Chaudhary ni bwkhaktwi tamo action naharjak diri report Chumui TV Sakal tamu katini. Ini sekolah ke Saraswati mutai thamani cerai no bong master agi tonglang nai sumon sok diri tension thama pho ti hani mon tong tra phai te rom fresh ko khai pho bono rep khanya nai pho engga bom bagai laji jagi nogo thangai bis sinjogi thi chai tongkha Nini cerai sekolah pori baru sekolah. Bokla sopori. Tuel Tabuk boja kawa. tabuk hasal khoi hasal la Belai ta serius ngjak bo. serious singjak Ma tabuk moro bonot borot langna jibi da refer khakya. jibu refer khanya lai tong Cerai belai serius ngjak. belai serious singjak Ma tabu nungo Suman Chaudhary nong tamo nai. as monsondro ke rs khanya ni abo mitang kha Nungkai beri tam kala kya. burini bufa Berin befa ka kakan bumong. Sachinanda Debborma Kai para. engko hatimara Demara. Beri besani boyas busang kana nin cerai ni. 18 bosor 18 bosor. Bokla sopori bo. tuelo Acha ঠিক আছে তাবু সুমন ন শাস্তি নাইও mungtam ni cerane bokla se poribo je bono je hanang pinang khane je bono romfra nai nai boni mungtam khade ma Suman Chaudhary botam khlai bojalan teacher tamani bo champa hor Bharat Sodar aga bo tabu teacher anu khai tongo teacher no khalai tong ko mane tem start ni ta ko sopai jak tem start laya ko ka tabu nung tabu Suman Chaudhary ni bagi nung tabu tamo khane nin cerane je bo romfra nai mane kaisa teacher nong kaisa boroni rungsrungnai eba rungfrungnai jo aga rungfrungnai eba rungsrungnai jogno je aba ke hanang pinang khai mane tangni cerane khaba tabu noroga boni tuini Suman Chaudhary ni bagi nong tabu tamo sasti tubo joktonai Shasti kotor eres cuma khalai ni to no Tay tam khane nero eres khai bono shasti dina na nini mo hangkai bisara para hangkai hatima tatin mungka Eliza Debborma Eliza tam khai kana no yak rok besak rok ko jetin mediga phanang ang bar dagar homa rok se phayo ang member omitha ni bihe bai ajuklai tongma rok se bo re thari rok ko phayo selfie na hana rok nei sababo sumon char nong ni teacher nong ni ingo da bo nong teacher da bo bo semana transfer kha ye nga tabuk tisa phayo ta ye hangkai tay tam khai kana no bo ano bongla kelang thangani hi sawo bongi nogo e bo kelang na hi sawo ta di nok boro sami a khwayo kelang na ni hi sawo taman bagit lang na hen ati simi sawo kelang ge ulawa tu ni phaya na hi sawo bo pore nung tam sakolo ang thanya ni bar sasu ka hai panchi bo kok buji ya ti mang sai dong go kai I uloka ang jol ja kai phai pe khata ka bo hinga kai ya pri no an best friend tong do ya pri bono sauta bono rohor di hi sapong ka bati ro ka thaya an chaka pong bota okay omichar somo nuk thaka hangai sai mang ka lokai ko bo kok sadi jong kang tang kok sai dong la sang mi no ko phai ka tang tam boi kok sai dong na ba pore no te kono kichu kha kya ati simi khayo besakro tam phanango hopra khayo tam ya besakro rombo te kono jaga yak ni bare te kono jaga tas ta khai no ya go unko besakro go no bohok ro go bohorok tango yang go khakla phajing ro go tango bo yak phanango acha ganung tabu bini bagi tamu nai
nung tabuk Sumon Chaudhary ni bagai nung tabuk ni teacher o je teacher aro ni je transfer thanai je bini mung Sumon Suspend khai di. suspend ever suspend e pade tai nung tam nai bini bagai Arrest khai di. eras acha ni mung kai Eliza de Burma. para hangkai Hatimara. acha hangkai